それではですね、今回スペシャルゲストとしてですね、新生オートカージャパン、編集長笹本さん、ゲストでお呼びしております。よろしくお願いします。皆さん拍手でお迎えください。素晴らしいね、テクニックを本当に我々惚れ惚れしてね、もちろん普通の人はとても真似できないんですけども、テクニックを実際に使ったですね、ラヨッチさんのですね、一番の印象に残っている今までの競技っていうのはどんな競技ですか？Les courses qui m'ont le plus plu pendant toute ma carrière, dans l'ensemble, en numéro 1, je mets le rallye, parce que le rallye, le pilotage est toujours différent d'un rallye à l'autre, parce que le terrain n'est jamais le même. Après, j'aime beaucoup, j'ai fait 7 fois, j'aime beaucoup les 24 heures du Mans, parce qu'il faut aller vite, mais en même temps faire attention à la voiture, faire attention aux autres pilotes qui ne sont pas tous des professionnels. Et donc je mets le rallye d'abord pour l'ambiance, pour le spectacle, pour la difficulté, et les 24 heures du Mans en deuxième. 一番最初はやっぱりラリーっていう競技が一番だと思ってます。っていうのがどの道も毎回違う運転のテクニックを要求されるから一番楽しめる。だからラリーっていうのは本当にもちろんコンディション天気のコンディションもそうですけども、本当に各ラリー全て個性的なんで、もうそれに合わせなきゃいけないっていうのはすごい、これが一番。2番目としては24時間大会、自分もルマン7回も参戦してまして、当然速く走らなきゃいけないけども、それだけではなくてやっぱり長く20時間も車を持たせなきゃいけないっていうところが本当に両方ともテクニックが高いテクニックを要求されることです。それでですね、一番印象に残っている車は何でしょうか？ Alors dans les rallyes, la Renault 5 Turbo, la dernière version de la Renault 5 Turbo, la Maxi 5 Turbo, est une voiture qui était très puissante dans les rallyes, qui avait 350 chevaux pour 900 kg. Et dans les années 91-95, la Clio Groupe A, parce c'était une traction, alors que la Renault 5 Turbo est une propulsion. C'est une traction, mais une traction qui était très spectaculaire. 一番を名乗ると L5 ターボですね、ルノー5ターボ最後のバージョンマクシっていうバージョンで、やっぱり350馬力900キロしかなかったんで、これをミッドシップで回してたので、これが本当にすごいパワーのあるとっても楽しい車だったんですね。で2番目は94年95年の P2 のアレスなんですけども、これもFF でまた本当に軽くてパワーがあって、本当にテクニックを要求されてた車だから、名乗るとしたらこの2車種です。はい、2車種で、競技に出た時の成績はいかがだったんですか？Alors mes meilleurs résultats avec la Renault 5 Turbo, il y a 3 victoires en rallye de championnat du monde des rallyes. Il y a le rallye de Monte Carlo et 2 fois le Tour de Corse. Sinon j'ai été champion de France des rallyes avec. Et puis avec les Clio Groupe A qui étaient des voitures moins puissantes, on a gagné 3 rallyes au classement général aussi. 世界選手権で3回優勝したっていうのはマクシで、コルシカ島は2回とモンテカロ1回を優勝したっていうのが、この成績だったんです、マクシの方で。でグループ A の方のクリオっていうのがこれも3回優勝して、フランス選手権の方で、フランス優勝もした、ものです、成績としては。でまた話ちょっと違いますけども、ものすごいテクニックだったじゃないですか。で、ここの皆さんがね、もし仮にほんのちょっとしかできないとしても、なんかテクニックを教えてもらうとしたら、どんなことがいけるでしょうか？Alors il y a une technique qui est assez facile à faire lorsqu'on dispose d'une voiture avec un frein à main classique, pas électrique, classique. C'est-à-dire avec les Clio, avec les Mégane RS, avec beaucoup de voitures, de modèles quand même. C'est à l'abord arriver à une épingle à cheveux et tirer le frein à main. Et on bloque les roues arrière, la voiture part en travers. Et normalement, beaucoup de personnes ont peur et lèvent le pied de l'accélérateur. Et la voiture fait tête à queue. Mais avec ces Renault, avec presque toutes les Renault qui sont des tractions, quand la voiture part complètement tête à queue, il suffit de réaccélérer à fond et l'avant repasse devant, se remet en place et l'arrière arrête de glisser. 結構面白いけども、一般行動にやらないでくださいね。今教えるもの。
今日はサーキットは厳しいんですけども、どっかで駐車場でトレーニングしていただければと思いますが、このままストレートで行って通常のサイドブレーキがついている車、メガネハッシュバック以外はほとんど今ついてるかと思うんですけれども、それを一気に引いてしまってください。そうすると後ろがスピンしてしまう。でスピンしてしまうと皆さんは怖がるのでアクセルペダルから足を下ろすんですね、外すんですけど、これが間違いで、そういう風にすると完全にスピンアウトしてしまうのでもうこれでおしまいなんですが、スピン開始したら一気に加速するんです。怖がらなきゃいけないんですね。これ怖がったらもう終わりなんですけども、自信持ってまっすぐ、もう本当にアクセルを全開していただければ、スピン し始めたらもう全開で今度はフロントが前の方に戻ってくるので完璧にカーブが戻ってきますので、後ろはパッて止まってまっすぐ走れるんで、こういったヘアピンの取り方もトライしてみていただければ面白いと思います。Mais il vaut mieux essayer ça quand on est sûr qu'il n'y a personne en face. 当然ながら一般行動はダメですっていうことですね。正面に来たら大変なことになるんで、はい。どうですか皆さん、ちょっとトライしてみませんか。最後にですね、日本のルノーファンの皆さんになんかメッセージをいただければと思います。Alors, en attendant l'année prochaine, j'espère que vous pourrez profiter au maximum de vos modèles Renault Sport, même ceux qui ont été faits avant, comme les Renault 5 Turbo ou les Clio Groupe A ou les Clio Riotti. J'ai vu qu'il y en a quelques-unes. Mais enfin, le principal, c'est que vous soyez à la fois prudent et que vous puissiez de temps en temps faire rouler sur des circuits comme celui-ci aujourd'hui. Voilà, merci. 皆さんにですね、本当にルノースポールをはじめルノー車をですね楽しんでいただきたいと思います。来年来れるかどうか分かりませんけども、それまでにはですねちゃんと楽しんでですねルノーを運転していただければ、もちろん最新のモデルだけでなく、こういったラニョッチバージョンもあったし、サインクマクシもあるし、こういった面白い車、本当にルノーは手掛けてるので、ぜひ皆さん、運転を注意しながらですね楽しんで、そして、週末にですねサーキットに遊んでいただければと思います。ありがとうございます。ありがとうございます。それでは皆さん、来年までですねサイドブレーキを引いて頑張りましょう。はい、ということでありがとうございました。Merci, arigato.